Tare mui otaliye thank you janang. Aro sorman gojan amar chief guest ekkalin teyo amar teacher elo, master elo, Dangu Podo Kumar Chakma. Aro sei loge sorman gojan amar Damlui adamor teaching staff, aro sei loge sorman gojan amar Damlui adamor village council staff, aro sei loge sorman gojan amar Damlui branch YCA, aro sei loge sorman gojan amar Mohila Somiti Damlui. Hodagan olode hakkon guri hom, ekkena diri hole more tomar nijor gundoi hema guriba bili mone gorong. Mo hoda surot judi di ekka bej kom oi di oi, hitte hole amiyo hono sedok senior noi, first time odokke enanye speech-ot ene hoda honagi. Ecche more je tara sidigan padeyon, bile battoni hoj peye bile Anil Bikash Chakma amar mane Teacher Day milibar litte tore battoni or gurinei je sidigan padeyon, invite gocchon. Mor olode invite dellung egi, hakkon ene hi mamare aro invite gotton da na bile hedukko. O ma, ai ekko dine den invite, hudu hengoi mui do babongor ikkunu. Aro se loge hodonne manje, sidu gele do hoyek tenga ole jebak. Nanan digedi hoyon. Mone mone babilung hi ma bap te jebe na no jebe tui. Akkere tobo gunjang hobor, benne te hobor pebe. Te benne hobor oi ai. Mone mone babilung hi, ai te gelung hi ai monottan bhangot. Sindi gele do era lebatte bodi. Era do hinile male di tinno tengar je 1 kg pai. Indi Teacher Day bo do hono hinile no ebo. Ei sen babinei mo mokkore hobe, tui ja goi ja, mui no jem. Ecche mor Teacher Day je invite gocchon, siyot mor mile uribo goi gurinei hoyon. Senotte ektal mane man gojan amar teacher staff, thank you janang, je more invite goccho. Te mui bej lamba guri no hom. Je Teacher Day belai do bekkune jona jona hoi gela. Teacher Day, mui ole honde satro gunore. Teacher ole hi? Mattor. Day hotte mane din. Ecche olode je mattoro din. Na bile mattorune tomare je bai hini hini habebak ni, sen at mone no hoccho. Bile je nanan babodor jinis habebak nahi. Ijebe olode ibe tomar mattorunore haba porede, sonman goja porede. Hitte hole tobuyo mane adame, adamot sigon sigon satro senotte bolo hotte mattorune tomare habebak hombe ai. Senotte satro lok dole dale doromoro mondoi lega pora sikko, hitte hole ikkuno legagan judi no parile hono hitte hono sagei do no pai, ajayo no pai. Judiyo ba lega no parile sangadik hoito ajkal jugot, hitte hole ikkuno bastobe morayo degong. Muiyo je ekka ekku sikkong minute nanye speech-ot ene hoda hoda holedi. Ekka yo judi no sikkong, honodin mui enanye guri mane speech-ot ene hoda no hoi no pelung undi. Senotte tumi sonman guribade olode tomar je mattorun. Tumi jokke mane jemba jemba oda osat, tumi mone hole police ogoi, mone hole OC ogoi, mattorun olode je tomattun dangor. Ekkalim ole mattorun dangor. Aro ekdidi ole je mattor sige, sibe do ole satro dangor oyon. Hitte ole satro olode biret munuchor ole sade. Tara olode police oi parondoi, DC oi parondoi, OC oi parondoi, hone hi obo goi, har hobalot mane hi age hono iye purisim nei. Jeman ikko tumi, for example, Tracy re so, Tracy tai ikko lega siger hinette, ikkunu naj gan dik digedi tai ikkunu nang gora oye ni, bekkune hobor po. Senotte tumi naj ho, gan ho, ba speech ho, monobol gurine tumi sini no dogoi. Doromoro mondo diba goi di, noyo lajeba, noyo doreba. Tumi janile jano, no janile nei. Ei doromoro mondo diba gidi, mo jibore hoyonge tui thei ole thei godi tui no janile. Hitte? Ikko iskulot ecchode tumi, pai pai ecchode lokke honna ABCD guno no jano, honi? Ikkunu sen iye ABCD otte, nursery otte, goda class 1, goda fail olo ni. Senotte dhoromoro mondoi lega sikko, norom mondoi lega no sigiba, satro lok, ibe toma idu hojoli raga. Te aro guardian torobottun olode ekkan hojoli gurim, tumi je satrobo iskulot dor, se satrobo bana hono iskulot gele sibe satro no hoi, tomar nanan babodedi sa puribo, mo satrobo henanye hon doronor, henanye guri iskulot jar. Bile odatte oda satrobor judi tenga poje lagile male se obossoi guardian noi tar jukkol guri di puribo. Hitte hole judi oba tumi sigun jukkol guri di no parode oi, toma satro gunoro mon mora oi jebogoi. Karon hitte hole onyo iskulot gele male manjo satro ekdok, amono satro ekdok, senotte mono do mane durbol oinei se satro guno to lega pora no paron. Senotte jehetu aro guardian un tumi satro gunore ekka utsaho do, je dhoromoro gurinei tumi tarare utsaho diba bilinei mui aja ragang. Bej do hoda hobar nei ai, ei hodagan hoinei, mo hakkoni hodagan iyot dujodi lung, pattoro turu.